Hi guys, konten baka ke sekali tu aku mai kita rembus ngagai menua dikumbai orang Julau. Pasar Julau tu tebilang enggau siti bansa pemakai iya nya dikumbai orang rujak suntuk enggau ai batu. Enti nuan deka ngiga duit ti bansa pemakai tu dia nuan tau ngelawa makit ili. Lebuh ke hari Minggu dia kami sebuat ngagai pasar tamu makit Julau. Ba makit tu mayuh bengkah bansa pemakai ti dijual ari menua ili atauka menua uru. Dia bisi mayuh macham bansa ruti, ruti penganan, ruti lenggang, donut enggau mayuh macham bansa ruti ke bukai agi. Lebuh nuan rembus ngagai menua Julau, kelebih agi lebuh maya hari Minggu dia nuan deka meda mayuh macham bansa pemakai ari daun babas baka petai, daun rampu, daun dekai, buah puru, buah lumuk enggau bisi mega ikan sungai, ikan baung, ikan tapah, ikan tilan enggau mayuh agi enggau bansa ikan ke bansa bukai. Lebuh nuan nguing ke sepiak kiba, dia nuan tepedaka orang bejual mayuh macham perengka pakai. Ditu benung iya musin buah durian, nuan bisi mega buah durian seikat bisi 30, 15, bisi mega bejual 35. Ditu kita mega bisi meda bansa duku ba ujung tu ba tisi tanah sawang kitai meda orang bisi bejual pah manuk, rekung manuk enggau perengka dalam manuk. Lebuh nuan rurus ke pejalai nuan, dia nuan tepeda ke buah chemedak. Aa ditu bisi buah durian mata. Dia mega bisi aa nyual ikan keli. Aa ditu mega pun bisi nyual mayuh agi bansa-bansa pemakai ke bukai baka daun jangkuk, aa cili, buah langsat enggau ikan keli. Ikan keli satu kilo 13 ringgit bisi mega nyual satu kilo 15 ringgit. Aa daun jangkuk seikat 3 ringgit bisi mega nyual seikat 2 ringgit. Okey lebuh nuan ngagai nguing ke makit ili dia nuan tepeda ke mayuh agi bansa pemakai ke manah-manah. Aa ditu nuan bisi meda baka buah pisang, buah lumuk. Ditu nuan bisi meda orang bejual ke ruas. Enti nuan lembau ngambi ruas ngagai tanah nuan ulih meli ditu. Siti ruas iya sebatang bisi 2 ringgit bisi 3 ringgit. Okey jalai lurus nuan, nuan tepeda ke aaa baka buah terung. Aaa buah terung sebakul 5 ringgit. Aku bisi meli buah terung tadi sebakul 5 ringgit. Aaa dia aku bisi peda nyual kuchai. Kuchai tu iya amat.